Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 25-anr dzawgeuf laf-euq ma. Arbar gar-awr sher. Aqjeq arbar laer mawrlar nga. Aqdui-zaq nyiq dazaq aqnyoq tiq mawr tsanr can gar dur nga lawr, aqjeq garkawv aertaq maqsiq nga. Saqlaqma tiqpov gui maeqnaeq ma, yawpar nav taq-awr. Ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae. Yawnyir mawr dawqghov ghov nya duidui mae. Mof mof laer aernaeq nar, uqduq awv-mawf-awr bidziq laf mae. Arnyoq nganyaf nmr aqnyoq bo ir-euq ma. Aqnyoq jir ghov laf ler-awr de laer ngaqma tsaf-euq mae. Baerjur tiqbyan ni ghov-awr, aqnyoq uqcoer ciqceuq-awr ghoflar-euq ma. Or, aqjeq garkawv aer-eu lawr nya aqbur aqli deuq-or. Aqnyoq uqcoer-anr baerjur ghae tsuif lawr nga lawr. Aqnyoq jir ghov nae ghoflar le jeq haqnyaf dazaq lawr-eu saqlaqma tiqpov par gui naeq ma. Ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae. Yawnyir mawr dawqghov ghov nya duidui mae. Mof mof laer aernaeq nar, uqduq awv-mawf-awr bidziq laf mae. Arnyoq nganyaf nmr aqnyoq bo ir-euq ma. Aqnyoq jir ghov laf ler-awr de laer ngaqma tsaf-euq mae. Baerjur tiqbyan ni ghov-awr, aqnyoq uqcoer-anr ciqceuq-awr ghoflar-euq ma. Iqnan yadzaw sanqbof-aq, nya laer sanqbof heumawr pyeuf mae lawq. Ghaqnya yawhuiq bof pyeuf mae. Ghaqnya yawnyir bof pyeuf mae. Nya laer sanqbof armawr heugar aqduimaf nymr paw dzaw tsaf-aer ma. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae laer mae lawq. Dawq uqdzan nar aqnyoq laer mae. Aqbur le deuq aqnyoq laer hawsher. Aqnyoq. Ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae. Aqnyoq, nyoq, nyo, nya, nya, nyo, nyoq, aqnyoq. Ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae. Nymrpaq banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzaw ma. Saqlaqma jeqhu tiqpov gui naeq ma, yawmuiq narhaq taq-awr. Aqnyoq, nyoq, nyo, nya, o, nyo, nyoq, aqnyoq, aw, nyaw, nyaw, civ nyaw, aer, nyaer, nyaef, nyaef-eu. Nymrpaq saqlaqma nar-anr gui caw-awr. Aqnyoq, nyoq, nyo, nya, nya, nyo, nyoq, aqnyoq, o, nyo, nyoq, aqnyoq, aw, nyaw, nyaw, civ nyaw, aer, nyaer, nyaef, nyaef-eu, nyaef-eu, nyaef, nyaer, aer, civ nyaw, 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 aw, aqnyoq, nyoq, nyo, o. Iqnan yadzaw dawqkhav danr-aq, de laer aer-eu sanqbof mawr pyeuf mae lawq. De laer aer hawsher. De. Heudeuq aqdzawq deuq yagui garkawv pyeuf mae lawr. Khoermae aqbur aqli deuq ciqcurni jawr nuima lafkhoer nae gui hawsher. Nymrpov aqbur aqli tersar guirdov guirdov aqza za-aer guihaw-awq. Nymrpav saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Darma maeqdawq nanrdzae taqghae, nuima-anr ganrdzanq taq yawq de. Lanrdan dan lof-aer dan de. Irtsaq lartsaq siqni maeqnaeq laf-awr, yufgar lofpir naeqlaf mae. Nymrpav aqbur aqli nawmaf deuq taef-aer irmur par tiqpov par gui haw-awr. Nymrpov aqduimaf sanqbof bof dzaw ma. Ardanqbae lafkhoer, armar paw jav-eu arbof hawr-eu, arcar paw jav-eu arbof durler nar, arkawv sheuqtawf-awr laer aertaq mae lawr. Aqbur aqli deuq yawqha nav janrluf laer yawqha jeqhu janr haw-awr. Jirnav saqlaqma nae aer tsaq ngar lor laer par haw taef-a. Arnyaf nyawq nar-eu garnyae aqnyoq, aqnyoq. Maeqpaw tiq hmq-ar iqnan ya dzaw sanqbof armawr, nya heu aqjox bof nga laer bof dzaw ma lawr. Nya yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Nya yawnyir bof-aq heulof bof mae. Aernar tiqkawv laer lafov paw biftaq sanqbof armawr heudeuq khawf irmur par bof dzaw-awr. Hawqnyawq, nyaerbanr, yawnyawr, civnyawr, heudeuq khawf ghawqmya pov bof nya-aer keuvni bof dzaw gui dzaw yawq. Maeqpaw tiq hmq nar-iq, ardanqbae taq-euq arbof-anr ghoe-awr, yawqha khar bof tsaf nya-eu lof-aer bof tsaf ghae-awq. Heu aqduimaf heu paw jir ghawqmya mr laf-euq ma lawr. Heugar siqkhoq laer ardu laer mardae laer bifnaeq taq-euq mae lawr. Siqkhoq nar-aq, heugar dawqcaev pyeuf-aer nae aqjeq lof bof tsaf ghae mawfnya laer aqbur aqli deuq yawqha bof tsaf ghae-awr lawr. Ardu aernar ardu garkawv taef nae aqjox bof tsaf ghae mawfnya laer, mardae aernar mardae garkawv nae taef aqjox bof tsaf ghae mawfnya laer aqbur aqli deuq dawqcaev bof tsaf ghae gar aer-eu mae lawr. Uqmov saqnar saqlaqma-anr comment maqka carbawr maqka bi hawlaf nya taef-a. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw boftaq-euq sanqbof deuq-anr bof dzaw-awr laer mae lawr. Lafov paw ganr sanqbof myav caev bifnaeq taq-euq mae. Heudeuq bof dzaw gui dzaw yawr lawr. Yawbae tiqcaev nar-iq, aqnyoq caf-awr dzaqmaeq nya laer mae. Heugui geur bof dzaw yawr. Nyiq caev tiqcaev nar-iq, civnyawr nae taeqdov-awq lawr. Smq caev tiqcaev nar-iq, burnya garnyae nyae gar hawmuiq duidui nya. Oeq caev tiqcaev nar-iq, hawqnyawq hawqtsuv tsuv dzaq-eu zawr kuir nya. Ngaq caev tiqcaev nar-iq, arnyoq-eu aqnyoq ma nae caer yar dzaq jir-euq nga jeq. Maeqhu paw arsaq saq tiq hmq nar-iq, lafov paw biftaq-euq sanqbof arcaev-anr ciqter terghanr ternanq dawq-awr laer mawf-eu jeq pyeuf mae lawr. Heugar ciqter gardov taq yaf-euq mae. Heugar aqbur aqli deuq hawr nae dawv tsaq-awr laer mawf-eu jeq pyeuf mae lawr. Aqbur aqli deuq yawqha jeq mr-awr. Nymrpav saqlaqma nae aer janrtaq-euq tsaq ngar lor laer par par haw ma lawr. Aqnyoq nyiq mawr jawr nga. Arbav aqnyoq ghov ir-euq nga. Arlanq aqlaf gaqkhaeq nga jer. Aqbur uqma nar nya jer. Maqsaq tiqbawq bawq nga. Marmiq arbawr tiqbawr bawr nga. Aqbur aqli nae janr khawf nae tsaq taef-a laer saqlaqma jan ma lawr. Nymrpav uqshoe guidzeur yaf-euq danqbae ngae geu garkawv khoergar tiqkawv lawrgawv nae iqnan sanqbof dzaw ghaq naq naq ma. Ngaqda aqnyoq lafhir nyiq mawr jawr-eu mae. Yawnyir mawr dawqghov ghov nya duidui mae. Mof mof laer aernaeq nar, uqduq awv-mof-awr bidziq laf mae. Arnyoq nganyaf nmr aqnyoq bo ir-euq ma. Aqnyoq jir ghov lafler-awr de laer ngaqma tsaf-euq mae. Baerjur tiqbyan ni ghov-awr aqnyoq uqcoer ciqceuq-awr ghoflar-euq ma. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzaw ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.